pathepi abang lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council atum ningkan 2017 aningkan alom penlo Karbi Anglong arat aphan kechak, kechak lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council aphan salajong akaprek a-voter list dopo, lapen halabangso voter list along pen abangke keche kebe amen kangthanji aphan aron pinchongpo pulo. Guwahati High Court along kethakdun abangke chiklo jon throk angbong selampo pulo. Seta nonke ningkan chiklo jon throk kalilo, ningkan throk ta dam-etlo. Seta pini arni anta aron abang pinchongchedet amat pangsamri amat chongthuidetlo. Komantulo keklemlang, komantulo dak Karbi Anglong arlo nangcherai thip akeche kebe atum amen kangthanpo. Amen kangthanji kalisi dak Karbi Anglong Autonomous Council ahem kangthir arlo Ajit Kumar Dey pu non abang avedetlo, arnam arni man tanglo, non sorsa det nangnaklo. Hala Ajit Kumar Dey aphansi Dey abang kali, Dey Bongali abang. Alangliphansi dak Karbi Anglong Autonomous Council along abangke dunmaiphu, mate Deputy Speaker areng abang pidetlo. Lapen adunthu abangke Hemprek abangke, anarni abangke, Karbi Anglong arat kekroi abangke, jok aparty, jok asong ta, Hemprek aphan kekroi pusi mathabom. Seta ajir keding pen APHLC atum kepubomlo, BJP atum kekroikre pu. Seta mela ke aning arlo alam cholang, chepatujoilang. Seta pining an abangke, hala aning arlo alam nangchonphunlo. Nangchonphunlo nonke Numal Momin ta ningjedetlo kedi. Numal Momin ta pechonphunlo, Autonomous State mate Hemprek kehanglote Karbi Anglong ke aphi kachiruilo pu. Aphi kachiruilo, loss pu. Kachilutlo pusi kipu. Pulote Hemprek ke aning hanghe. Himanta Biswa Sarma, BJP atai pu ta Karbi Anglong vanglo, alangliphan ta arjulo, bang kipu abangke, Karbi Anglong ke Autonomous State kalilo, Super State lo pusi lampar ningje tekang. Super State lo pulotangte dak India along state ko-an ma kedo pen, la kedo-an pen ta Karbi Anglong helo kachingthurneilo pusi lampar ningje tekang. Seta dak abangke kejun alang ta rivunglang. Lason keduk kesung ahutsi lampar ningje tekang. Lapen nangpipelo, Hemprek nangpipelo, kroikrelo puke chepaklangdaklo, Himanta Biswa Sarma, athema alangli pherangke aphansi kethaklo, neli rideng along kopima kedo-an ke ne pithailo, thangta avelo puke ante. Pulotangte Hemprek ta avelo, Hemprek ta avelo, thangta avelo. Himanta atum arideng pen nangkepiji ason thangta avelo pu tardaklo. Ante kopisi non BJP along kedobom, inut banghini a-Karbi Anglong aso atum, BJP atum Hemprek nangpiji mene pu kopi athesi kachonghongbom nanglang. Avelo ke thangta. Jo lahelo. Lapen non tumi tumi dik het abangke Tuliram Ronghang kehai abang ningje thulo. Keche kebe atum aphanta longle patta list abang kali. List abang kali, miyadi patta piji pu pulo. Lake English atum kipu final nail in a coffin pu he. Non ke la kejutsi agujalo. Ilitum aphan nangkepipji. Nangkedip hetji, nangkangkirji aphan gujal la kejutsi agujalo. La nangsak thiplote avelo kejutlo. Lasi keche kebe aphan longle apatta miyadi patta piji puke Karbi Anglong arat ke kroikredet nangji. Laso kekroikre alam ke kadokave ta aning arlo alam chepaklang nangji pusi laso a-rally pini vang pen nelitum Karbi Anglong arat aphan pachini ingtung pen than ingtung lahelo. Lapen halatum PGR, VGR alongle penta alanglitum eviction haihe. Athema ala hala PGR, VGR along kedo Bongo Sena, Bihar Sena atumsi la Tuliram Ronghang aphan kekok-etlo. La apotsi alangli ke pichepijok un-elo, non ilitum aphan APHLC aphan kejok ta nangkok un-e, ilitum aphan ilitum chepehaihe te la Karbi Anglong ke itum chejok un-elo. Alangli APHLC along nangdunjui nangpo. Lapen non kedo-an atum ta ilitum ning bi nangnelo. Itum alongle lapen itum akhei kachepejokji puke APHLC si ningje chot. Anut kaprek ke ningjeje. Ba ningje ma ningjeje? Ningjeje ke di. Ningjeje. BJP atum ta ningje haihe. Itum alongle jok nangji, itum akhei jok nangji puke halatum ning atum kok he. un-etlo, alangli charting ta un-e. Lasi ingtang-o pu kachepeklang, kangduk-ong kacharting un-e si alangli hangkong si. Hangkong si kachepejokji aphan bor-ipiklo seta un-edet lasi alangli thangbak be APHLC nelitum aphan si nangputot thurong titilo. Lapot lake, lason nangkeputot chot ke alangli jokjelo, alangli jongsi chepejokji pulote, alang met ke Tuliram Ronghang aphan ke, alangli corruption keklem. Corruption keklem ke alangliphan ke rosi asonlo. Rosi kopine arosi asonsi labangso corruption pensi alangliphan kok-etlo. Lapen alangliphan kekok atum ke RSS, Bongo Sena atum. Election hai nangjilang lahenlo. Election ilitum haihepinlang. Lapotsi monit atum ilitum aphan jongsi komatne pu je netum patta longle, patta longlelang. Lake netum APHLC atum apot kalilo. Lapen sakori longlelang puta lata APHLC atum apot kalilo. Jat akaheno kacheplang anta APHLC atum apot kali. La-an kacheplang ke hala aphrang ahut ke Congress atumlo, lapen non ke BJP atum. Lasi BJP atum aphan ke. Pipe pulo tangte mass rally non, ajat a-meeting along nangdunde. Ladak kevang atum an, nanglitum aphan, pini komatne APHLC asongja atum. Nanglitum aphan poisa pharo pho nangpipo mass mega rally nangdun pu nangpu abang doma? O kethan nangpipo mega rally nangdun pu nangpu abang doma? Lahelo BJP lapen APHLC akacheprek dam. Latum ka nang-ibuk prup pen kachepeduk pon atangka pensi nangtum jangthu chuthai si pini dam nangdunlo kalima? BJP a-meeting along abangke jangthu ladak akejoi piji pu gari hum pharo pho throk atum kevang. Dei, seta lake jangthu aphansi vangchot. Lasi Hemprek nangji pu ahok pinong ke pini ladak kachetong atum alo. Lasi Hemprek abang atum lo, ilitum abangke non ason ladak kachesong abangke ilitum ington nangne lo atum. Ilitum aphrusar phisar pen kachesong. Lapuson Hemprek abangke mo iphi isomar isomar aphan kachematha dam pen ilitum kachesong abang ington nangnelo. Pi along kedo atum, mainly tribal atum, BJP aphan vote pi-an ma nangtum? BJP aphan vote piji lang ma? BJP along kedo non tribal atum, non tribal akhei atum an, jongsi BJP aphan vote pibom lang pulo tangte nanglitum si KPKC aphan longle patta kipi pu kachetongdun nangtheklo don atum. Lapen APHLC pen paragraph 2 sub paragraph 7 lapen ta-an voter list akimi selam le tik abangke ilitum kachesong abang ingtonte nangpo.